想被卡上帕姆拉，这里讨论起来，想share上有了拍么事他呢？想share上提美以为 Saint Teresa of Avila 哦了拍么事上讨论起来咪啷诶 ？Saint Teresa of Avila 呢？Spain 的西克尼卡梅莱么多妈妈提美一样诶。ang sang ADD King Hwaya ti se phwa nang Spain Mongdan Avila Mute ta Kalyanga ang samrel phatta kini ang lepat sang grai kha amnong shilam shronat kini telungi we ti gugu ye ang sak ti se ni nang tha ni ang me shi bui na Yesu ang me Mary sang wa kamalam shi rai na nga me na e ye wa na alam shi we nat kini ni aram achurat chie ang asak ni se nang irai de kap Avila Mute ta alwe kamelai mama song sang kong rai we yang tu rai kan ang lepat ta gaza da lam de net dat lam de iwe ri sang yang lu nga we song ta alwe ang ram nang rio hu hwa alwe la ya ri lugun na pa bali ga mo wa we sang yang bua khat athang sha net jo lam hu mo e we di we atong ta Saint Teresa na net za za khang shi na tikim phwa ya chu se ti nang tha shingam re ri akam we de khu kame lai mama mado sang ara pho phang lu nga ango sung tha sandang lam drari gaza za de galo na grai kha angde lephat amnong shi lam tra sandang drari galo e ango sandang drari tha sip shi we net ke ni ara e wa we lejum khu samri nang iwe hi shinam sang wa nam shilam de kam we ye ang ma ta singra na madeng ara e wa we sang ge de kam ya nga Saint Teresa na shan shali ga ta aru ya nga we shingran li ga si ri kha shong shi we i ang ta ke ni ara shing de tu we li ga ri ga za aru ya nga we ye ang o lephat na ADT King Hwa ya ni se shat nang ta pe ya ngi na ang sang ge shan shar sang ti me wa na masat ya nga we ye mong kha tha shin nang we shang be kha sang wa